Hello, welcome back to my channel. I hope kya naga. Moi aji kobola thaka laga. Itu laga topic. To komba manu itu huni kine biya pabo pare laga. Itu bi ekta ase. Lebi naga manu kan ebar tik huni bi. Last tak ebar tik huni le. Audi kan bi itu kine ka ase. Itu bujibo paribo. Hoine moi itu ekta. Ami kan logote first itu request kure ase. Moi aji kobola thaka itu hole to NLTP Act itu 1989 te itu implement kore laga aru itu to hole to itia live koribo 34 years itu experience kurine hatamde itu laga act of failure ase hoigine kan itu partially live itu koribo hoigine government kotha kore kine thaki ase aru itu tamte itu MBCC Nagaland Baptist Church Council aru itai laga under te thaka religious leaders kan itu laga partially leave koribo hoigine thaka tamte sob jaga de awas uthai gine hoi jaiche newspaper de sabi social media de sabi YouTube te WhatsApp de sabi ekdom itu to leave na koribo strongly condemn every council aru pastors kan itu condemn kurigine ekdom halak kurigine jalaga itu dikhibo parise eta failure laga ek ekdom sokhu para sod bi itu dikhi ase moi itu support kore laga itu bi na hoy leave koribi itu laga bi na hoy holebi mukan itu ekbar 34 years bhitor kineka ase ekbar sabina tade saise hole janibo pare laga eta ase mukan itu ek nimide mukan chon bon hoi jaise pinaka hole to kiman bi bal hobole ase itu to ekdom appreciate kora laga ekdom successful laga eta ase itu ko pare holebi itu ek thaki kine Nagaland te pan shop te sob pai ase makan itu hunibo parise aru khali itu pan shop na hoi kine manu laga budi khao itu bi mudu laga gor thaka suru ho laga moi itu nijor choko pra dikhiche moi face koriche je naga chokara kan tai laga budi de ram huski kan rakhi kine bait choto bukhi kine aru pocket te bukhi kine rasta de bira ase manu laga budi bi itu mudu laga gor ho laga mudu laga shop ho laga itu sokhu para moi dikhiche aru itu laga ek to hole itu bi aru rakhibo revisit na koribo review na koribo ekdom strongly condemn korigine ja laga moi itu dikhibo parise itu nimite moi aji itu church leaders khan logote moi kobola mon thaka auni kan itu laga strongly against kore nishina auni kan itu naga political issue laga itu bi strongly apni kan advocate korigine jaile ki mami bal hobo moi itu apni kan kenge itu challenge kore ase aru itu 2024 de NLTP Act itu partially leave koribo hodande sob jaga de religious leaders kan hala kore to sot manu bi itu dikhi ase aru kitia naga political issue utha voice olaise apni kan nijor ke babi sare kitia itu 2015 itu framework agreement 2070 address position itu ulla tamde apni kan khumai gine thaki ase naki na ki ho nimide apni kan itu voice olao para nai ki la apni kan itu hosa kobole boi khaise itu to ekta dangor challenge kore ase moi apni kan to jani ase apni kan to sokhu para dikhi kine
aha manu khan ase ite church leaders khan religious leaders khan kila apuni kan hossa laga khara kuribole na pare hoise ebar thik bhabi sabina edu duta agreement kura edu holo to political trophy nai na koise edu khan laga loise hole edu sacrifice kure laga poila naga manu sob khatam howa laga ase aro etu aha time da apuni khan kile etu voice uthabo para na kile voice utha na aro khali NLTP act etu voice uthaise etu bara etu naga political issue etu bishi dangor ase mogan etu he solve hobo lagi ase naga religious leaders khan MBCC leaders khan apuni khan etu ebar thik bhabi sabina poila naga manu torture kuri kine aha tamne 1964 te bi MBCC khan etu initiate kuri kine peace anishe aro 1975 te bi naga manu sot mori bola thaka ditam de takan initiate logine morili bi bachile bi mogan etu kam koribo lagi ase hoigine etu bi peace anibo parise aro iti laga apuni khan ki kuri kine ase naga political issue nimte apuni khan etu saise hola ekdom apuni khan laga responsible dangor ase naki bar etu bhabi sabina khali etu NLTP act etu he na hoigine naga political issue laga bi hossa to ki ase naga manu ke koi dibina kile hostai etu hossa etu deny kuri na thakibo apuni khan hossa na kole kon kobole ase apuni khan mi etu sob jani ase apuni khan la kam to hoile hossa manu ke koi die laga etu ekta ase naki hole bi etu apuni khan la kam to hole nation nimide kon to bala ase aro ite situation ekdom jamila hua etu tam to kon to hossa ase etu kobole ekdom right ase apuni khan laga hatte etu ba etu religious leaders khan apuni khan etu NLTP act partially leave koribo hogine hunia tamne halak kuri kine jaga jaga sob te philai dia nisna apuni khan naga political issue etu bi apuni khan hossa to ki ase etu halak kure nisna etu bar halak kure nisna apuni khan etu halak koribina tate he naga manu change koro paribo tate he naga manu etu ase hossa ase etu janibo paribo hossa to kon to ase kote bara shuru kurise aro naga manu la goal ki lobole ase apuni khan sob jani ase moi bara bal bara jani ase moi to etu khan ekku face kuri kina aha nai apuni khan bishi manu bi face kuri kina aha laga thakibo apuni khan bal bara jani ase kila apuni khan etu log kai kina thaki ase koi dibina etu bar NLTP act laga halak kure nisna apuni khan tate halak koribina hodai naga ekta Peter nisna hossa kobole boi khai kine thaki jai nisna bishi diri naga na thakibina future naga manu laga future ekdom bia hoigina thaka apuni khan etu dikhe na dikhe apuni khan to ekdom high qualified educated manu bishi ase apuni khan etu future nimte etu kami sob dikhibo paribo apuni laga drain childrens khan logo ki ahibole ase etu khan bi sabina ite naga political issue etu solve na korile naga manu laga sob se dangor ite ki face hoigina thaki ase Nagaland te etu khan bia hoigine jabo যদি mokan laga etu political etu solve na korile hole bi kitia etu solve hoi jaise etu aste future nimite mokan etu bal hoi jabo moi etu bhabi kine etu laga first priority naga manu etu solve koribo lage according to the history moi etu koi kine jai thaki ase aru itia Christian manu bitor de ekdom mon na mili kine thaka laga etu bi ebar sabe
faction আপুনি kan bi bishi babi থাকিব আৰু কগিনে থাকি আছে ইমান আছে 26 27 25 faction আছে কৈ থাকি কিনে আছে আৰু ইতিয়া নাগা লাগা Christian faction এবাৰ সাবিনা denomination bi bishi ho jaise Baptist Pentecost Revival AG Presbyterian কি আছে কি জানে ইদু কামি সব ইদু Christian আছে কয় একটা গোল আছে যিশু তো মখানাকা সেভিয়ার আছে ইদু সবই ইদু কয় আছে হলে বি মন ভিতর তো আলাক আৰু ইতিয়া ইদু পিছে দেবি Baptist খান লাগা ভিতরে একটা নাম হি আছে হলে বি ইদু পিছে দে আৰু বি ভাগ করে লাগা denomination alak থাকে denomination alak নিচে দে যাইগিনা আৰু বি ভাগ কৰি কিনা থাকা লাগা ইদু বি দেখি আছে বেশি মানুহ বি ইদু faction আছে ইতিয়া খালি ভিতৰ মানুহ underground মানুহ কাংকে কয় underground লাগা এবাৰ চাইছে হলে ঠিক religious Christian খান লাগা নিচিনা থাকি আছে হলে বি Christian খান লাগা তো একটা political goal এনা থাকে হলে বি faction লাগা তো তাই লাগা political principle ideology alak থাকে লাগা মকান ইতি বি দেখিছে কোনবা তো sovereignty লব কোনবা তো constitutional flag লব কোনবা তো ইদু economic packages লব আৰু কোনবা তো একো principle নাই নাগা মানুহ কতে থাকিব আৰু কোন লাগা বেছি যাব তাতে যাব হৈ না থাকে এনেকা alak ideology থাকে হলে বি Christian লাগা ছায়া থামতে এটা political ideology principle হি আছে সব মানুহে ঈশ্বৰটো ৰেজিষ্ট্ৰেচন মখান নিমিতে মৰিছে এটো বিশ্বাস কৰে হলবি Christian লাগা ভিতৰতে মন মিলিব না পাৰে লাগা denomination alak আৰু denomination ভিতৰতে বি আৰু জায়গিনা alak থাকা একটু কাম ভাবি কিনে একদম মন বিখা আছে মই religious leaders খান church leaders খান আপুনি কানকে ইটো ৰিকুৱেষ্ট কৰি কিনে আৰু চ্যালেঞ্জ কৰি কিনে আহিছে কম্বা মানুহ মই লাগা ভয়েস ইটো শুনি কিনে বেছি বিয়া পাই কিনে থাকিব পাৰে হলিবি বিয়া না পাই কিনে আপুনি কামি এবাৰ ইটো গান হসা আছে না ৰিভিউ কৰিলে ইটো বেছি ভাল হ'ব হৈ কিনে মই ইটো কৈ আছে আৰু এতিয়া নাগা মানুহ একদম ডেঞ্জাৰ দে থাকা লাগা মগান ইটো বি দেখি কিনে আছে ইটো কি আছে হলে ইতিয়া লাগা present situation Manipur laga Meite aru Koki idu fight kore laga bi aste naga manu logote aha laga magan itu bi dikhi ase again and again my church leaders kan religious leaders kan ki request kore ase apuni kan ki hossa ase naga political issue itia fight kori na thaka ekdom mon mili na mili kine thaka idin public manuke koi dibi na public manuke itu mou khuli kine koi dise bole boi na khai kine hosa to dekhai dise bole naga manu tate bishi janibo paribo itu nimide moi apuni kanke itu challenge kori kine again and again moi koi kine ahise hosa kobolo to apuni khan laga kam ase apuni kan itu hosa itu deny na koribo lagi laga ekta ase itu nimide moi aji itu eta koi ase kumba manu moi la kotha itu khuni kine be paise hole muge maaf kori dibi hoy kine moi itu koi ase aru last day moi koi kine jai thaka nishina don't forget to speak your native language this is very important dinimide moi itu promote kori kine jai thake thank you all god bless Nagaland good nalim